trinki aquon eola ligna tubo. Iam antaue mausa giuloso i fegis tum sia promenado, ciam li vidis claran aquon eo fluantan eo lignatubo, tubo, li tui ec trinkis. Trinking degis contente, li levis la manoin, cae diris, miam trinkis suffice, cesigu vian fluadon. Sed la aquo daure fluis ciel antaue. Li doco leris cae cris, miam fin trincis cae ordonis vin cesigi vian fluadon, sed cial vi ancorau fluacias? Vidinte tion oni diris al la trincingto, quiae mausagia cae sensia vi estas, cial vi ne foriru, sed volas cesigi la fluadon de la aquo. Dirinte li tiris la trincington al alia loco.